et pooled daamid täna siia on kogunenud peale selle loomulikult, et on see perepäev ja ilus päev ja pidupäev, kõik seitse asja, mis juurde kõik käivad, on tulnud kuulama Aim Tammessoni laulu. Ja nüüd see saabki olema, sellepärast, et pärast pikki ootust peavad kõik soovid täituma ja see on tõesti meie tänase õhtu, kas on juba õhtu või? Selline